Халифа ву ша бах. Хьо халифа муха хуьлу, цхьана бусулба нах хьо хаьржина а воцуш? Харжа везаш вац иштта, масех саго хаьржа иштта тоьуш ву бах цара. Ву, парз кипаят дӀаайдина шаьш бах. Имам Жувайнис элира бохуш, дешнаш хьадахкийто юкъа йолу. Имам Жувайнина массаьрна а такфираш деш Ӏаш бу ерш, цул тӀаьхьа шайна эшнаш хен имам Жувайнис элира олу. ТӀаккха, нагахь санна хьо воцург хьайна тӀе мел ца вирзинарг ахь керста лоруш валахь, 1 миллиард, ах миллиард керста лору-кх ахь. ТӀаккха и уммат даха мича доьду иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат доцуш ма вити ахьа, халифа ву аьлла, дӀаара а ваьлла. А? Эхь ца хета-кх? ГӀазкхаша олу бесстыжий ву. Эхь ца хета, ша ваха а хиъна, дин дуьйцуш. И таьӀна шен дӀаюхкуш, шен нефть ерг кхега догӀуш, шен кисана йоккхуш соьмаш йолуш. Теттина хьан чу кхийлуш нохчий бу, нохчий коьрта хьол цхьа, уьстагӀий кортош дайна хьуна дуркуш оцу тайпана, нохчий коьртах дукхах а луш ахча хьан валинчунна. Нохчий валинчунна ахча дукхах ло, второй местехь дагестанец ву, цул тӀаьхьа иштта кхидӀа боьлху юха Кавказера берш бу церан. ХӀунда аьлча нохчий веза лата а, тоха а, чукхосса а, валайта а. Ши пайда ма оьцу цара. Оцу Делан мостагӀа ши пайда оьцу. Цкъа долчунна вай къомаца долуш долу шайн мостагӀаллехь вай кхачадар хуьлу церан. ШолгӀа долчунна шайн Ӏалашо кхочушъяр хуьлу церан. Дика тӀемалой ма беза царна. Цундела вайн Ӏехаделла кийча Ӏаш ду тӀаккха. А, иштта исламский государство ю, со ваха веза цига. А вахана дӀакхечи хьо. ХӀун ду цига? Уллехь жуьгтий бу, шайн хигдаш палестинчун тӀехь Ӏаш. Ша верг вовшах а кхетий, масийтта эзар ву ца баха хьо? ЧӀогӀа хьо вала вахана ца баха, ялсамани еза ца баха? Ша верг вовшах а кхетта, Харкохь чу хӀунда ца воьду хьо жуьгташ царна лата? Ца воьду, сиза ма Ӏахна жуьгташ. Оха сизал сехьа ма валлахь. ХӀара ахчам ша хьуна, сох лата аьллуш ма дац. Вовшах лата аьллуш ду. ТӀаккха и цхьа кхиссарш я ю цара иштта, мелла цхьа моттар хӀума тӀера доккхуш, со летта вогӀун бохуш, генара цхьа дош кхуссуш, со дӀавохун бохуш, хьакхаьчна волуш вац цхьа нах. Летта волуш вац. Оцу уллехь бу уьш, шайн жипаш тӀе а хевшина, харк белахь чу лилхичахьана бовлуш. Чу эккхаш саг вац-кх. Туркойх йолуш летта бусулба нахах. Египтхойх йолуш летта бусулба нахах. Иракех йолуш летта уьш бу бусулба нах. Сирийцаш йолуш летта уьш бу бусулба нах. А, бусулба вац, муртад ву, кафир ву. ДӀаваккха веза. ХӀан, яра кафир ву, яра муртад ву, яра дӀаваккха веза. ХӀан, ша верг дӀавеккхи-кх вай, хӀинца хӀун до вай? Бусулба нах мичара бахьа вай хӀинца? ДӀакхайкхаделла тӀаккха бусулба дин хӀинца, миллиардашкахь нах бисна хьуна дуьнен чохь, хьан чу бахкабе хьуна уьш дине тӀаккха? ДӀаара а валий. ХӀорш дӀабехира ахь, уьш керист бу аьлла. Хьайца мах мел ца бинарг керист ву аьлла дӀавеккхира ахь. ТӀаккха хӀинца бусулба нах мичара бовлу вайна? Хьо пайхамарна, Ӏалайхиссалату, накъост ву хьо, цунна гӀуллакх деш ву хьо, цунна дика болх беш ву хьо, цунна уммат керист лоруш, уьш байа а бойуш, ара а ваьлла. Цхьа жимма хьекъал хила ма деза.